Aski arumakïpan taqinitaki, niyasa jichhüruxa Primera División de Bolivia yant'äwinxa tukuy anatäwir puriñatak yant'äwiw utjawayänxa. 10 tunkakamaxa 2 gol 1-ruwa Palma Flor tamar atipt'awayi. Niyasa nayrïr golxa Triveiro jupawa 53 k'atharuxa apantawayänxa. Ukhamipansa Palma Floratakixa Suárez Santana jupaw 60 k'athar penalat gol uchantänxa. Ukampirusa Amaral jupaw 82 k'atharuxa payïr gol penalatarak 10 tunkatamatak uchantawayarakïna. Ukhamaw atipt'awayi, jichhax Bolívar tamaru jan ukaxa Blooming tamaruwa tukuy anatäwin suyxaraki. Jichhaxa kaysa Europa tuqirurak sarañänipunixa, ukanxa anatäwinakax utjawayarakïnwa aka Liga de las Naciones de la UEFA ukana. Niyasa ukanxa Bélgicaxa 6 gol 1-ruwa Polonia tamar atipt'awayi. Ukatxa Irlandaxa 1 gol 0-ruwa Ucraniamp atipjayasiwayi. Gales tamaxa ukhamarakiwa 2 gol 1-r Países Bajomp atipjayasiwayi. Escociaxa 2 gol 0-ruwa Armenia tamar atipt'awayi. Juch'akiw jilat kullakanaka, yaqhürkama.